أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. Gambiyankoolu, ŋa ali bee kontoŋ, Lamin Sila YouTube 100% online TV, ali Lamin Sila faŋ le be jaŋ, Banjul International Airport. Bii lemu luŋo ti m be muru kaŋ, ka muru ke bankoo kaŋ. M be Gambiya diŋolu bee kontoŋ na, moolu mennu ye a loŋ ko i keta loolaa baalu ti, i be naata jaŋ bankoo kaŋ, fayidoo kari naani, tili 12, o bii. Alhamdulillah, wo tili 15, m be diŋolu bee kontoŋ na mennu ye a loŋ ko itelu bota naŋ bankoo fannaa bee la, ka naa i la jikoo sembendi, ŋa ali bee kontoŋ. M be Gambiya diŋolu bee kontoŋ na, m be duwaa ke la bankoo ye, Alamaa Allahu taala ye kayiroo sabatindi ɲiŋ bankoo kaŋ. Alamaa Ala ye n tanka, Alamaa Ala ye n sutura, Alamaa Ala ye n hijab. Meŋ fo la bankoo diŋolu ye doroŋ, n lafita ka yaamariloo le dii jaŋ, because ntelu fele m be funti kaŋ, m be muru kaŋ. Bari ŋa yaamariloo meŋ soto pour ka a fo bankoo diŋolu ye, janniŋ m be bo la bankoo ɲiŋ kaŋ, n lafita ka wo le yita bankoo diŋolu la. Moolu si n na katakoo warandi baake. Banku diŋolu, i la ɲantoo lemu i loo i la bankoo ye, iriŋ musu kunda fo kee kunda. So wara ɲiŋ ɲinaŋ electionoo ɲiŋ meŋ ŋa ɲaatiliŋo la, m be voters cardolu taa kaŋ, Gambiya diŋolu bee ke moo ti meŋ be ke la sawari la, i be wakkili la, i be sabaroo fanaŋ taa la, ka loo ka make sure pour i si i la kayitoo taa noo ɲaameŋ. So waraŋ m be wo le yaamariloo dii la ali la. Alhamdulillahi, m be bankoo bee daani la duwaa fanaŋ na, siisoo duwaa la, Ala si n niŋ maa murundi ka futandi n na taa dulaa to meŋ keta Amerika ti. Niŋ fanaŋ m be duwaa ɲiniŋ na moolu bulu ka muru naŋ koteke. So bankoo moolu, ŋa ali kontoŋ baake, n kontaanita ali la baake. M be n na tiimoo moolu kontoŋ na mennu ye a loŋ ko 24/7 i buka sii noo. Minnu be ko Lamin Dabo, wo lemu tiimoo la leader ti, faŋo la Princess Katala Ba, aniŋ Brother Fodé Touré. Ɲinnu mu moolu le ti mennu ye a loŋ i la katakoo warata baake. Ɲiŋ platformoo be itelu le bulu jaŋ, moo maŋ tara i joo kaŋ. I ka meŋ bee ke, i faŋolu le ka a bondi i la poosoo kono. UDP ye wo le loŋ. So Gambiya diŋolu, ŋa n sara ali la, Lamin Sila, m be muru kaŋ ne bii. Bari ŋa yaamariloo meŋ lafita a tu la bankoo diŋolu bulu la, wo lemu bankoo diŋolu ye wakkili ali la bankoo ye, ali ye loo ali la bankoo ye, ka a je ko ɲiŋ bankoo, luntaŋolu kana ali la bankoo taa ali bulu. Duniyaa daa wo daa, niŋ banku diŋolu niŋ ali lanfuta doroŋ, luntaŋolu ka ali la bankoo mara le. Niŋ i ye ali la bankoo mara, i diŋolu be ali diŋolu mara la le. Ɲiŋ bankoo duŋ, banku diŋ kiliŋ maŋ ɲaŋ soŋ na wo la, ka i bulu taŋ laa ɲoo kaŋ, ka i daa bo bankoo la ɲantoo la kuwo to. Ite ko ite daa te kuu to, ite, you are not into politics. Bari i be siiriŋ, wo la tuloo be wuuroo la ko luntaŋolu be bankoo kayitoo taa kaŋ, i lafita ka taa kartoo fayi. Niŋ ali maŋ loo ali la bankoo ye, wallahi, wandi banku diŋolu be ali mara la le. So wo ye a tinna m be yaamariloo meŋ dii la bankoo diŋolu la, especially nte ka patiyo meŋ support. N kontaanita baake UDP nkoolu ye, iriŋ musu kunda fo kee kunda, wallahi, n kontaanita baake. Ate ali ye buuɲaa niŋ horomoo meŋ dii nte kundiŋo la, m maŋ a miira ŋa wo bee deserve. Bari wallahi, ali maŋ a ke kuu kaŋ fo bankoo aniŋ patiyo. Ŋa ali daani, m be Allah subhanahu wa taala daani, Alamaa Ala ye n niŋ ali bee joo. Ŋa a loŋ ko ŋa fansolu meŋ soto diaspora, ŋa ali bee kontoŋ, ali la katakuu ɲimmaa la, Alamaa Ala ye ali joo. Bari m be meŋ tu la ali bulu jaŋ doroŋ, ntelu be taa kaŋ ne. Gambiya diŋolu, ali ali la wakkiloo kafu ka tambi bii la. UDP nkoolu, ali kana a ke support baa kenseŋo ti. Ala ka Ala, ali niŋ a la kiilaa ye UDP supportersolu. M be messageo meŋ dii la ali la, wallahi, ali kana soŋ ɲiŋ bankoo ye tiɲaa. Aduŋ ŋa a loŋ ne ali si ɲiŋ bankoo bondi noo le, because wo lemu ali la mission ti biriŋ 1996. Waraŋ a felenti ŋa n ɲaatiliŋ karte fayoo la, meŋ ye a loŋ ate lemu karte fayoo ti, meŋ kummaayaata karte fayoo bee ti. Bari ŋa meŋ bota jaŋ nuŋ Jammeh, Jammeh lafita ɲiŋ bankoo tiɲaa la, bari a ka a ke kundoo le kono. Bari moo be siiriŋ bii meŋ ke la President Adama Barrow ti, wo lafita bankoo tiɲaa la, aduŋ a lafita ali bee ye a je a be a tiɲaa la ɲaamiŋ. Waraŋ Gambiya diŋolu, ali i bankese wulenke, ali kana soŋ ɲinnu ye ali la bankoo tiɲaa, ɲiŋ moolu mennu ye a loŋ ko i maŋ interest soto ali ye, i maŋ interest soto bankoo ye, bari i faŋolu kuŋ nafaa aniŋ i la dimbaayaalu. Ɲiŋ bankoo to, banku diŋolu te soŋ na wo la, aduŋ last chance le be ali bulu Gambiya diŋolu. Last chance le be ali bulu meŋ ye a loŋ ko, niŋ ali feeyaata ɲiŋ bankoo la, Adama Barrow, a continuer ka ɲiŋ bankoo mara, a kuwo te fo la moo kiliŋ kooma, either ite be siiriŋ diaspora le baŋ, hani i be Lakira, wallahi, a diŋo si futa i ma jee. Because mennu ɲanta duwaa la i ye, niŋ wolu maŋ duwaa ke noo i ye, maali neemoo be futa la i ma ɲaadii? So, wo la wo be a ke la ko ɲiŋ bankoo, banku diŋo bee ɲanta loo la le, biriŋ musu kundaa fo kee kundaa. Fondinkewolu, atelu mennu ye a loŋ ko ɲiŋ bankoo, atelu le taa mu. Ɲiŋ bankoo be labaŋ na atelu le bulu. Wo la ali kana soŋ ali la bankoo, a ye kana ali ma, meŋ ye a loŋ niŋ a kanata ali ma, ali la sotoo be naa koleyaa la baake. Waraŋ ali football matcholu talaa. Gambia fondinkewolu, youthsolu, nte be meŋ fo la ali ye, ɲiŋ bankoo mu ali la bankoo le ti. Ali la responsibility, ali kana bori a la. Because niŋ ali borita a la, niŋ a waatoo siita ali ma, waati wo waati, a samboo be koleyaa la ali bulu baake. N maŋ a fo ali te football matchoo jiibee la. Bari ali taa voters kaatoo ɲiniŋ, because wo le mu ali la future ti. Chelsea be play la, i buka suutoo sii noo. Team koteŋ be play la, i buka suutoo sii noo. Bari i ye i baŋ wuleŋ ke fara ka taa voters kaatoo taa. Niŋ team maajita, team passe, winta baŋ, team failta baŋ, ite ye muŋ nafaa le soto jee? Bari i la bankoo niŋ wo failta, wo te fo la i kooma. Waraŋ n be ali bee daani la, Ala niŋ a la kiilaa ye, ɲiŋ karte fayoo, ali kana a muta caahaanoo ti. UDP-nkoolu, ali taa loo, ali ye sabaroo niŋ wakiiloo taa, ali ye kayitoo ɲiniŋ. Bankoo diŋolu, ali la ɲantoo le mu ali ye loo ali la bankoo ye, ali ye karteo fayi, ali ye moo tomboŋ, meŋ ye a loŋ ali jikita sanji 5, wo le be ɲiŋ bankoo samba la, ali lafita a la ɲaameŋ. Niŋ ali ye ali daa bondi jee, toora wo toora naata, a te naa fo la ali kooma. So, ntelu ŋa wo message le soto bii n be meŋ fo la ali ye. N kontaanita baake, n be n na diŋolu kontoŋ na mennu ye a loŋ ko, i naata wuli naŋ ka naa nte laameŋ muta Fati, mennu be ko Bakau, ŋa ali kontoŋ baake, n na diŋolu mennu be Bakau, ŋa ali kontoŋ, Bikadil, Birikama, diŋ kafu naani le be n bulu jee, ŋa ali bee kontoŋ, ka taa bula Yuna la, Labakore, ŋa ali bee kontoŋ, you know, Manduwar, ŋa ali kontoŋ, ka taa Foɲi, ŋa ɲiŋ moolu bee kontoŋ, ali la jikoo meŋ ali ye a soto nte la, n be Allah subhanahu wa ta'ala daani la, Ala kana n malu ali ye. Bari ali ŋa balafaa soto ɲiŋ keebaa le, ɲiŋ minnu ye i niyo laa ɲiŋ bankoo ye. Alhaji Ousainou Numukunda Darboe, niŋ ali lafita ɲiŋ bankoo ye kana, niŋ ali lafita ɲiŋ bankoo, ali lafita a la ɲaameŋ wo ye ke, ali ali la karte kesoo taa, ali ye a dii a la. Ŋa Gambia diŋo bee kumandi, ite be political party wo party to, ali ŋa political interest landi aside, ŋa bankoo jiibee, because m bee ŋa a loŋ ne ɲiŋ political party o meŋ bee fomta, fo niŋ meŋ keta fanjawoo ti, bari m bee ye a loŋ ne ɲiŋ kono la, jumaa le be ɲiŋ bankoo samba la. Waraŋ, ali ŋa loo moo nooma meŋ be ɲiŋ bankoo samba la, diina ka tara moo nooma doroŋ, because ite niŋ a mu kontoŋ kiliŋ ne ti, wo ite niŋ a mu sii kiliŋ ne ti, wo maŋ kummaayaa niŋ a naata Gambia bankoo la karoo la. So, wo ye a tinna ko n be ali kontoŋ na baake, n be duwaa ke la n na alifaalu ye, mennu ye a loŋ ko i loota ɲiŋ bankoo ye baake, UDP la executive, n be ali kontoŋ baake, n be n na kee kendoolu fanalu kontoŋ na, mennu ye a loŋ suuto tili, i be bori kaŋ ne ka make sure ka ɲiŋ bankoo a ye kana noo ɲaameŋ, waraŋ ntelu fondinkee ɲiŋ mu n na duty le ti, ŋa make sure ali voters kaatoolu taa. Niŋ ali be voters kaatoolu taa la fanaŋ, ali ali hakkiloo tu, janniŋ ali be bo la i la dulaalu to. Voters kaatoo ye problème jamaa le soto, i ka moolu toolu safee ɲaameŋ. N be ali daani la niŋ moo wo moo ye i la kaatoo taa, janniŋ i be taa la, janniŋ i be bo la taabuloo kaŋ, kaatoo ɲiŋ jiibee, i too ye a safee kuu le baŋ, fo i ye mistake le soto jee. Because jamaa jamaa niŋ i ye voters kaatoo taa, i ka taa le i ye a bula kunewo kono. Niŋ i ye i la voters kaatoo bula kunewo kono la, i la kontoŋ spelling ye mistake o soto, i te karte fayi noo, i taata funti ko i be taa karteo fayi la. Wallahi, i te karte fayi la, because i be a fo la i ye ne ko i too maŋ pare. Aniŋ wo luŋ voters card taa dulaa te jee, office te jee, i be bori la dulaa meŋ to puru i ye taa wo dadaa. Ite be ke la moo le ti doroŋ, ite be luusi la le, i te karteo fayi la. Aduŋ m maŋ a miira moo ɲanta tara la ɲiŋ bankoo kaŋ, i siyo be sanji 18, i ka UDP le support. I ye i la voters card, i be a ɲiniŋ na tili fula. I ye naa wo voters card soto karte fayi noo, i maŋ karteo fayi. A maŋ ke feŋ ti fo because i ye mistake le soto i too safee ɲaa la, waraŋ ŋa ali bee kumandi biriŋ ko i na fo kaatoo. Gambia diŋolu, ali loo ali la bankoo ye. Wallahi, n kana ɲoo nene. Bankoo diŋolu le ɲanta loo la i la bankoo ye. Luntaŋo le n be ali yaamari la, n be ali dandari la la. N na politikoo luntaŋo le, ali ali daa bondi jee. Wallahi, ɲiŋ bankoo siyo n niŋ ali bee kaaɲanta jee. Bari niŋ m be ɲaatonkoo tomboŋ na, ali maŋ ɲaŋ involve la. Ali kana i lamoyi politicienolu la mennu ye a loŋ they are so selfish. I lafita ka kuwo bee ke puru ka ɲiŋ bankoo i si continuer noo ɲaameŋ ka a mara. Waraŋ luntaŋo le, ali kana moolu la luwaa tiɲaa. Ali kana bula moolu nooma mennu be bankoo la luwaa tiɲaa kaŋ. Niŋ ali maŋ qualified puru ali ye karteo fayi. Atelu maŋ taa procédure la meŋ ɲanta ali qualified la puru ali ye karteo fayi jaŋ, ali si ali la koridaa kono, ali naata haajoo meŋ na jaŋ, ali ye wo nooma. N'o te ali be tooɲendiroo le ke kaŋ. Allah subhanahu wa ta'ala maŋ lafi tooɲendiroo la, ali ŋa tooɲendiroo bula. Bari moolu be siiriŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, i be problemoo dii la ɲiŋ bankoo la le. Bari i be meŋ kuwo to, it's a problem. So, wo la n be ali kontoŋ na baake, n lafita ali be meŋ ke la, ali a try, ali ye a make sure, ali ye a discuss, ali ye a try, ali ye a make sure ɲiŋ bankoo, n be a bondi noo la ɲaameŋ. Because muŋ ne mu problemoo ti, ɲiŋ bankoo definitely, haa tooɲaa, a ɲanta faliŋ na. Ɲiŋ bankoo ɲanta faliŋ na. Anduŋ a si faliŋ noo kuwo meŋ na, wo le mu ntelu mennu ye a loŋ ko banku diŋolu mu n ti, meŋ mu n na ɲantoo ti, ŋa a ke, n ɲanta meŋ ke la, ŋa a ke, because tooɲaa, tooɲaa, a maŋ ɲaŋ ka tara bankoo ye taa wo ɲaama. So, n lafita meŋ na doroŋ, ali si a kata doroŋ, ali ye a make sure ka bankoo ɲiŋ ka ke n lafita a la ɲaameŋ. So, ali niŋ ali baadimmaa loŋ, Lamin Silla, Bounce New York, n naata doroŋ ka ali kontoŋ, ka salaa dii ali la, ka a yita ali la ko n be taama kaŋ, inshallah, niŋ Allah subhanahu wa ta'ala kiitita a la, n be naa muru la naŋ December, November kono la, or October, end of October. Ali kontoŋ Gambia diŋolu bee, be n koyi na kaatuŋ, ali niŋ ali baadimmaa loŋ kotenke, Lamin Silla, Bounce New York, n be a fo la ali bee ye, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Thank you, thank you.